Аҭоурых ду змоу Мгәыӡырхәа ақыҭа беиоуп еицырдыруа ауаа рыла. Абраҟа ииит аполитикатәи, ауаажәларратәи аусзуҩцәа, арраԥхьагылаҩцәа, акультуреи арҿиареи знапы рылакыз ауааԥсыра рацәаҩны. Убарҭ рыхьӡ аӡыргараз илиршаз рацәоуп Леуа Леиба. Иара асахьаркыратә литература адагьы ахшыҩзышьҭра азиуан ақыҭа ажәытә аҿатә. Шамахамзар дыҟамзар ҟалап Мгәыӡырхәа ақыҭа иалҵыз, зџьабаа ыҟоу аӡәы цәаҳәак ззимкыз. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, еибашьуази, зегьы ирызкны аҩымҭақәа аԥиҵеит. Абри атәы иалацәажәон уи аҽны абраҟа иқәгылоз. Дыҟамзар ҟалап Лев Борис-иԥа Леиба иҩызак, ихәлак, иуак, иҭахык, Мгәыӡырхәа иатәу, ауаажәларратә, аҳәынҭқарратә усзуҩык жәеинраалак ззимгацыз аӡәы. Ажәеинраала бзиа избоз уа еизигон, ажәеинраалақәа дирыҩуан, дреигәырӷьон. Иаргьы акык-ҩбак шимаз ҳдыруан, иаацәыригон агазеҭи Амцабз ажурнали рҟны даацәырҵқәеит егьит, аха асҵәҟьа дыҟоуп, асҵәҟьа ирацәаны аусқәа имоуп ҳәа аӡәгьы иҳаздыруамызт, ииашаны. Аԥсадгьыл, Аԥсынра ашәарҭадара ианҭагыла, ахьчара азыҳәан, аиқәырхара азыҳәан, даара ари ақыҭа аџьабаа ӷәӷәоуп. Уи Аԥсны ахы аҵыхәан иахьынӡанаӡааӡо изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха Лев Борис-иԥа ицәаҳәақәа даҽазныкгьы агәра унаргаратәы иҟоуп. Аҭаҳцәа рышҟа схы нарханы убас исҳәоит, шәаб ихьӡ камшәаӡеит, избан акәзар, иахьымҩаԥысуа ахҭыс иунарбаратәы иҟоуп, аԥсуа жәлар ражәа иалоуп, ауаҩԥсы ихьӡи ижәлеи ааидкыланы дыԥсит ҳәа иԥхьаӡоуп, иара иӡбахә ианаламацәажәо. Иара аԥшьбатәи акласс нахыс напхгаҩыс дҳарҭеит. Усҟантәи аамҭазы ажәеинраала хәыҷқәа зыҩуагьы, ҳажәеинраала ҩышьагьы шыҟоугьы ҳаздырӡомызт, аха убри убас акружок еиҿкааны иман, изхәаша мызк алагамкәа, абри ҳшыхәыҷқәаз изхәаша абас далаго далагеит. Нас ҳазҳауа ҳаналага, убри акружок убасҟак аҳҭнықәара шьҭихит. Гарик Дбар Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара иҵон усҟан. Абри актәи акурс аҿы ҳара жәбатәи ҳаннеи, убри иареи еицәажәан, Владимир Платон-иԥа истудентцәа иманы дааны абри ҳакружок далатәар азыҳәан. Иҭабуп даараӡа абас еиԥш ауаҩы ду ихьӡ ижәла камшәаратәы, абри еиқәхаратәы, ақыҭоума, араионума, Аԥсынроума, ирдырратәы иҟазҵаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа зҟалазақәаз зегьы иҭабуп, аамҭа ԥшааны иааиз иҭабуп шәызегьы. Аиԥылараҟны иқәгылоз ирҳәон Мгәыӡырхәа ақыҭа иалиааз рыхьӡ акамыршәразы Леуа Леиба иџьабаа атәы. Урҭ зегьы ҷыдала иазгәарҭон еснагь дырӷьажәҩаны дышивагылаз иԥшәмаԥҳәыс Нона Бебиа. Иазгәаҭатәуп убри аҽны Леуа Леиба ихьӡ шахҵаз ақыҭа школ абиблиотека. Абрахь иааит аиԥылара иалахәыз зегьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.